Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa vlog video-na. Da·alde ian Niwatram Resort-ona re·baa fishing competition, da·alde Sonibar, 7 tarik October. Da·o 12 baji ong·engaha. Eman chende sapbrikgijaha. Temnang prize-kosan nina gita re·baenga mo. Na·songna mesokatgen. Na·simangba niangaibo chakchike video-ko. Haida video-rang ru·kanaba donga mo. Temnang garirangde bang·jok. Na·simang niangaibo mo, joljol. Ka·machi ong·ona iha. Rama rimila, age tarie on·a, budu time-na. Da·osa chingade re·baa. Man·gipade man·tokengana. In man·gijagipade man·jaengana. Nina, chingaba ong·o nange, no. Ong·o nangchengna, skanggipa. Ian gutokenga da·alni competition. Ga·sujok. Chinga re·bilbile nianggen. Man·ja na·tok, saksaba. Haide gap donga chingdera. Prize-na donsoengaha tarie. Ka·tonggipako ra·na ong·ja, ia chi bandong ka·tong. Ian first ong·engana. Emne second ong·aigen. Inchibakde consolation iarangde ong·aino. Sawa first-ko man·gen, sawa second-ko man·gen, sawa third-ko man·gen. No chingade kosako mikka wabaenga, una kosakna dugate dongbaengjok, dongaengjok. Biaba nangmo apsan da·alde. Nina re·bachim, chade puade puja. Ibo putokenga manderang. Salju taingaha. Dal·pala ida. Consolation-ode aino. Salju taingaha. Salju taingaha, salju taingaha. Oh, dal·ade. Dal·a iande. Consolation-ode anggen. Red color kaman ka·chikjok, da·osa. Ian skanggipa ide. Bang·achim ianode, gitchakgipa. Neba mangsasan man·kuaia. Da·o. Da·o prize-na sengengaha. Da·o somai bon·aha. Da·o nianggenmo an·ching. First, second, sawarang man·anga. Badia songni niangna. Fourth prize-ko da·o jeman jean ra·e namenga. Na na·tokba kg 1000, gram 1480, baita ne, 84 gramko man·aha. Serial number 320, tangka gong 1050-ko man·anggen. Ka·sapae nang·ni token number-ko. Na, na·sima man·ahama? Aichi, ibachi. Nang·ko mai minga? Angni bimungde SDBT Sangma ong·a, indakemina angade Tura wa·dalani ong·achim, dakoba dakde Asanango jikgipa ra·e donga. Asanango na·a mai mahariko jikgipa ra·a? Chambugong. Kiakon ra·jok. Chambugongni mikkim rasongchina man·jok de, congrats. Ne, da·o, ian fourth prize. 50,000-ko bia ka·maiangaha. Third prize. Third prize lakh 1-ko bia kulangnok. Ia, on·acheng. Nang·ni na·tokkoba ra·bo, ra·cheng. Tis, nang·ni gnang nang·koba. Bang·jajok. Nang·kora mai mingachim? Angni bimungko Sanjut D Sirama. Na·ara badia biaponi? Anga Chiramde Seselaonichim, indiba Duragriniko chikraha. Duragriko chikgipa ra·a, acha. Mai mariko ra·a? A·gitok. A·gitokrangko ra·aha. Jeba ong·china nang·ni mikkim rasongchiako man·angjok. Na·a badita chang ia dakgipa susani man·e nikaha? Ian first ong·enga. Bilongen kusi ong·jokma? Congrats. Second prize. Second prize, serial number ni na, ni achiba mesokot. Serial number 1034, kg 1 gram 520. 1034. Flag gnang na·a re·bapabo. Na·a gong 2,00,000 tangka baksa jrigipa na·tokko da·alo ra·angna sienga, skanggipa ia chipak re·babo. Na·a nike dongbo. Ia chipakna mikkangcheng. Skanggipa nang·ko sing·chengna sikenga. Nang·ni bimingkora mai mingachim? Angni bimingko Jaban CH Marak minga. Na·a badia biaponi? Anga Jinggi Chakri songoni ong·a. Badita chang na·a ian dakgipa prize-rangko man·aha? Ian skanggipa consolation, ia, second-kode man·a, indiba consolation-kode man·a bang·a. Da·o iani gimin na·a bilongen kusi ong·engama, ma chu·ong nikjaengama? Anga namen kusi ong·a. Mitelbejok. Ia flag-ko ra·e na·a photo ka·bo. Na·tokkoba ra·bo. Ian second prize-ni winner ong·engane. First prize, jean ino ritchani ritcha, ino susagiparangko amgopbagipa mande re·baenga, ga·subatsranggipa ong·a, serial number 426. 1.630, kg 1 gram 638. Bia chegipa ong·aha. Na·a ka·sapae ia chipak re·baode mitelbegen. Nang·ni bimingko mai mingachim? Angni bimingko Jeren B Marak. Bolwari. Badia songonichim? Janjalagri. Janjalagri. Phulbari area, Janjalagri. Na·a badita chang dake first prize-rangko man·aha? Anga re·anggipa bilsio 30,000 first prize man·jok, Makkabriniko. Niming baita Chatabariniko consolation man·jok. Da·o na·a ia first prize-na na·a man·a mai ajalchi pe·emung na·a ia na·tokko man·jok? Anga attaming kchapatchichisan pe·aia, da·o. Acha, namjok, ia tangka gong 5,00,000-ko na·ara garirangko ra·na miksongengama, maiko dakna miksongenga na·ara? Angade miksongade miksongenga, bike-ko indake competition inan ra·na am·enga gitalko. Iako man·anganiko, first prize ong·enganiko na·a nang·ni jikna dina phone gita kobor on·atjokma? Aganatjok da·sion. Nang·ni jikko maiko aganata? Bebe ra·a, bebe ra·ja dake dongaia. Nang·ni jikgipara mai maharirangchim? Oldakrang. B Sangma. B Sangma. Bisongde Thomas-ni an·chiko on·titi man·a romo. Dengan bebe ra·a ra·ja daka na·a da·o re·ange, name tom·tome re·ange, jikna dina mesokbo, tangkako an·e chanbo, ning bebe ra·gano. Congrats, na·a nang·ni prize-ko ra·angbo hai. Congrats. Hai, jakparokbo hai. Hai, jakparokbo. Yes, first prize. Hero.